Este na KUAM News Update sa' presenta ni Calvo Enterprises. Håfa adai, estague' i KUAM News Update para Betnes diha 26 gi Hulio 2019. Mås hihot i tiempo para u ma risibi nu i survivors iyon-ñiha war reparations put i pinadesi-ñiha gi duranten i Geran Dos. Ayu i bihu-ña si Delegado Michael San Nicolas ha mapåsa ni House of Representatives giya Amerika gi nigap na ogga'an. Ilek-ña si San Nicolas na susteteni håfa fine'nena para u sångan gi pisun i House of Representatives nu ha ågang ni mañaina-ta i Guam's Greatest Generation. I bihu-ña sa' mapåsa gi House ya siempre mås ababa i chalan para i inapåsi ni minaresi ni manåmko'. Sångan si San Nicolas na este mås uttimo na påtte nu tinaka' 75 åños para u ma cho'gue, para u ma rekognisa i amista, i hinengge, i ånimu yan i guinaiyan i Chamoru entre i chinatsaga ni ti siña ta imahina på'go na tiempo. Ayu i Guam World War II Loyalty Act sa' mapåsa ya mafitma ni Kongreson Amerika gi 2016 na såkkan, ni rekognisa este siha na sakrifisio ni masungon ni i Chamoru maseha manmandinespoppone ni enemigu gi i Geran Dos. I bihu-ña i HR 1365 sa' ti mama'titinas nuebu na expense category para i budget i federåt, en lugåt ayu siha na salåppe' sa' ma deposita gi Guam War Claims Fund, yanggen i Guam Section 30 Federal Income Tax Transfer Payments, gi minagåhet salåppe' gobetnamenton Guåhan esta ayu, ilek-ña si San Nicolas. Ha nå'i si San Nicolas sen dångkolo na agradesimiento i survivors taiguihi as Irene Scambelluri, yan i manmå'gas i islå-ta, ni sumåonao si Speaker gi lehislatura si Tina Muna Barnes, yan i Republican na caucus, ni ma supotte i bihu-ña. Ha faisen si San Nicolas i mangga'chong-ña gi House, ginen mås umitde na manera para u ma supotte i para u ma påsa i bihu-ña HR 1365. I bihu-ña sa' nisisita ha' mås på'go hånao para i Senate, ya u ma påsa pues u finitma ni Presidenten i Estados Unidos. Gi otro news, mananangga i psychological evaluation para si Emmanuel Resilach, gi otro na kåson manpiråti yan manatåka, para u ma determina kao nisisita ta'lo otro na evaluation para ayu i kåusa-ña ni manatåkan machete giya Mangilao. Si Resilach yan i che'lu-ña si Jordan Rachulap sa' ma indict ya ma plead not guilty para ayu i masusedi na kinontradisi giya Mangilao. Estaba i dos gi kotte gi Huebes, i further proceeding hearing sa' para i Lunes. I iyon-ñiha trial gi kotte sa' gi diha 31 gi Hulio. Gi otro mås news, ginen iyon-ñiha courtroom si Vern Perez, i abogåo-ña si Sean Johnson, si Samuel Tucker, sa' sångan ayu i global plea deal agreement sa' esta 90 porsiento munhåyan. Si Johnson sa' tres abogåo-ña put todu gi lameggai na kåusa-ña gi Superior Court of Guam. Ginen prisioneru si Johnson annai ma aresta put ayu i DepCor contraband scheme gi 2017 na såkkan. Ni ma report ma sentensia si Johnson para 6 åños gi preson federåt put mansusteten i binenu. Ilek-ña si Tucker na siempre si Johnson ha setbe ha gumigogo ayu na sentensia. Hunggan ha' mana'funhåyan ayu i kontråtan agreement entre i abogåo siha, pues siempre guaha tinilaika gi iyon-ñiha plea si Johnson. Para u ma bira gue' tåtte gi kotte si Johnson gi diha 8 gi Agosto. Para mås news, hånao para i KUAM.com, ekungok i Isla 63, pat egga' i KUAM News gi maseha håfa na kosas komunikasion un u'usa. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion. Este na KUAM News Update sa' presenta ni Calvo Enterprises.